Ndibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke lapha ndifuna ke ndibuze apha kwento yokubana kwenzeka ntoni na ngoWandile Duba. uWandile Duba akasabonakali kwiKaizer Chiefs, akasabonakali kwi-starting lineup njengeplayer encinci, iyoungster ebize kakuhle kakhulu, ithembisa phaa kwiqela leKaizer Chiefs. Ke abanintsi bawukhumbula kumfana omncinci phaa kulaa Nedbank Cup phaa kwisizini ephelileyo, walwa kwavutha amadangatye kakhulu, ngomnye wabantu abeza negalelo ukubana iKaizer Chiefs iphakamise ke laa Nedbank Cup. Wayelithemba ke likamlumzana uNabi ke uWandile Duba, wayethembele kakhulu laa nkwenkwenyana uNabi, wesenza sure into yokubana ke uyahlasela ngayo, futhi ke engayenzeli ifeyva. Wayedlala kakhulu uWandile Duba, ugudi kakhulu ke kwispidi, ugudi kakhulu ekuathekeni umfana omdala, aphinda beyiplayer engacengiyo, beyiplayer ke engayinikezi ukuthula idefender. Nokuphuma kwakhe kwi-starting lineup ke uWandile Duba, kange kubekho into yokubana umfana omdala uye wawikhi, kangaphefuma kakuhle, uvele nje wakhutshwa nje kwabe ke kuyaphela ngaye. Abasambeki nakwima-reserve, abasambeki nakwiiplayers ke zingathi ke kwenzeka into yokubana ke angangena umfana omdala, bambeka phaa estendini. Umbuzo ukuthi ke ngaba na kwenzeke ntoni na phaa kuWandile Duba njengenkwenkwenyana ke esencinci. Akunokuphela kweposition uWandile Duba ke angayidlala leyo yoba abe sistriker, vele angeze abe yi-target man ngoba ke akanabhodi. Mhlawumbi la position oba yi-cam striker uWandile Duba yona ayingozi kuyo, futhi ke akwazi ukuyidlala. Abekwe ke umntu onjengoSilva phaa njenge-target man, abekwe umntu onjengo-Igedora njenge-target man, kodwa uWandile Duba aze behind umfana omdala. Ndicinga uba ke yona position uWandile Duba leyo ke, xa ungukhowushi oqiqayo okwaziyo ukujonga into yokubana iplayer neplayer oyiphetheyo ngesakho isandla ingabe ingadlala ngoliphi na uhlobo. Qha kuyabonakala into yokubana ke kusekude ebhakubha kwaba bakhowutsha ke iqela ke leKaizer Chiefs. Ndifuna ke baphulaphuli ke ndibuze, ndive ngani into yokubana nina ngaba nithi benze kakuhle na ngoba uWandile Duba bangaze baphinde bamsebenzise, okanye nani nizibuze imibuzo njengalesi sibuzo into yokubana ingaba kutheni na bengamsebenzisi kakuhle uWandile Duba, ngoba uWandile Duba ebelithemba likaNabi and ngomnye wabadlali abenza sure into yokubana ke kwezi matches zayi-5 iKaizer Chiefs yathi yaziphumelela. Ekuqaleni ke lesizini kusekho uNabi ebeyinxalenye za-match ke uWandile Duba. Ewe ebekwane-injury umfana omdala, kodwa wabuya ku-injury yakhe, wabuya wayinxalenye ke yezo match. Emveni koba ke kuthe kwemkuNabi kanguWandile Duba aphinda abonakala ukuqela kule Kaizer Chiefs. Ndicinga uba bamdlalise nje kancinci kwenye imatch, emveni koko babe bamthi nqam kuze kube ngoku. Ndifuna ke ndive ngani ke baphulaphula banina niyiva njani le meko yokuhlaliswa kwaWandile Duba ebhentshi okanye estendini, okubana ke angabi khona kwi-reserve zeqela ke leKaizer Chiefs. Ingaba nina niva njani? Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.